Nagsaring pa Governor Picardal nga ginrepaso na yan na itong Department of Budget and 2018 budget ang probinsya kataliwan hira makakomply hinpipira pa nga mga requisitos. Samtang iya iginduon nga may ada naman daw savings itong provincial government di dahan nakalabay nga tuig ngan ira pag-aaroon titong itong sanggunian palalawigan nga ig-appropriate ini para maihatag na itong mga hinabang ha ilarom itong Magna Carta for Health Workers ngan para maggamit gihapon iton sa lapi ha ibang mga programa. Inamin niya nga dako iton epekto iton kawaray operational budget iton probinsya dara kay nakabitin niya na in paper nga mga programa ilabi na iton kanan mga pamakabuhi. Mahinunumduman nga may ada stand-off iton 2018 budget kataliwan diri inipirmahan iton mga magbabalaod dara kay waray daw aprobado nga annual investment plan kon AIP ngan kulang daw ang mga dokumentos nga kinahanglanon. Provincial PDRRM Forum ginbuhat para pag-kick off iton selebrasyon iton National Disaster Risk Reduction Month. Report ni Alren Beronio. Hapag celebrar ang National Disaster Resilience Month iton Hulyo, nagkamay adin Provincial DRR Forum nga ginbuhat ha PGO Conference Hall han Hulyo 31, 2018. Ini expanded PDRRMC ingin imbitar ang mga MDRRMC, MPDC, municipal mayors, stakeholders ng mga nidadabihan. Ginaprubahan naman ang PDRRM Council an enhanced development nga magkamay-ada resolution nga nahimo nga ginaprubahan ha konseho para magkamay-ada ratification ang expended DRRM fund han 2014 to 2017. Nailatag liwat ti Picardal ang mga priorities ha masunod nga mga bulan bahin pagtaga risk reduction. Ginpapay mugso naman ni Picardal ang suporta pagtaga DRR nga to iton household level. Iglulunsad naman ton bulan ton Agosto ang Family Disaster Preparedness Planning Workshop nga to iton tagsa-tagsa nga panimalay. Ining aktibidades in kick-off bahin hin National Disaster Month nga ginlunsar ha probinsya ng Eastern Samar. Tikang din ng syudad Hamborongan, Alren Beronio, Eastern Samar News Service. Siyahan nga parade of lights dinhi ha probinsya iton Sinarangan Samar ginbuhat dito ha bungtong iton Canavi. Adian report. Naglamrag ang kadalanan nga ang bungtuhan pagselebrar han Parade of Lights Festival ha Canavi Eastern Samar. Hapangusog han Tourism Council han munisipyo nagkamay-adahing kakaibang konsepto ng festival ang bungtuhan kan Avid. Natabo ang field demonstration kan Avid Gymnasium han Hulyo 31, 2018. Sigon kan Baste Pumarejos, Municipal Tourism Officer, ang Parade of Lights in konsepto bahinan ira paghiruhimang rawhang cultural affairs han munisipyo ginhuna-hunaan hin konsepto oray pahitod probinsya. Nagkamay-adahin pero dilain nga mga suwestyon. So nag-come up hin isang festival iton Parade of Lights nga wala pa din sa Eastern Samar kay kasagaran iton mga festival din sa Eastern Samar iton mga produkto or mga hatabo iton nga mga kada bungto hamon para kakaiba para ha millennials nga ipaagi amon inigin gibuhat para hin Parade of Lights. In participar naman hin siyam nga contingents nga iginbahin-bahin ang mga cluster hin siyam ang 28 nga kabarangayan han bungtuhan kan Avid. Gintanghal ang mga grand champion ang cluster 9 ang poblasyon 8, 9, 10 nga kumarawat hin 40,000 cash prize. First placer naman ang cluster 8 han poblasyon 5, 6, 7 nga nakakarawat hin 30,000. Second placer naman ang cluster 6 Rawis ngan Carolina. Ang mga cluster contingents gintagan hin 10,000 pesos nga ginhatag ang sangguning kabataan hiton kan Avid. Amoy ni ang pinaka-consolation prize para han mga non-winning groups. Ini nga festival pinakauna nga natamuhan konsepto han Parade of Lights sa Eastern Samar. May daghihapon kaparehas nga temahan rihon 8 amo ang Sangyaw Festival han Tacloban nga ginbubuhat kada Hunyo. Ini nga festival usang aktibidades para mahimungso ang turismo ang Eastern Samar, partikular na ang bungtuhan kan Avid ug ang kapaturan niton parokya han Birhen Maria de la Angeles.
Tikang Hakan-Avid Eastern Samar, Alrin Boronio, Eastern Samar News Service. Nakatagamtam naman libre nga serbisyo medikal nga dental in mga mulupyod hagiwan dila inihan nakalabay nga Lunes, Hulyo 30. Mayada ini paghisumpay han National Disaster Resilience Month celebration pinangundahan inihan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office nga Rural Health Unit hiton giwan. At sabi nga medical nga dental mission in gin partisiparan hin mga doctors tikang naman ha Remedios Trinidad Romualdez Hospital, Eastern Visayas Regional Medical Center, tikang hiton Eastern Samar Dental Association ngan Department of Health. Samtang ang libre nga medisina inti kang naman hantingog sinarangan party list. Subay pa han report, libre ang pagpapakonsulta ang pagpangiyuhan ngipon han mga mulupyo, libre gihapon ang mga medisina nga iginhahatag. Maabot hina 500 nga mga mulupyo ang nakatagamtam han libre nga serbisyo. Mabalik kita para hiton mga sumat nasyonal kataliwan lain mga pahinungdo. ESTE News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng wala iba nga sinasaligan o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. ESTE News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Samar News Service. ESTE News. The world is now in a radically changing era. With economic globalization and emerging technologies, Eastern Samar is witnessing the convergence of traditional society with modernization. This broad transformation is changing the ways of how Estehanos live, think, and act. How do we cope with a rapidly changing society? And how does this affect our culture? I'm Raymart Ortiguesa. Join me as we explore the coming together of a modern ESTE. This is Sinicultura. ESTE News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng wala iba nga sinasaligan o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. ESTE News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Samar News Service. ESTE News. Kapag ito natin mga sumat, 11 katao ang namatay, 8 ang samaran, didahin pagbomba, halamitan, basilan, kakulop. Usang detachment commander, ng 5 mga miyembro sa KAPGU, ang kaupod han mga namatay. Tahap itong militar, Abu Sayyaf iton may ada kalabutan hini. Subay han report, usang van nga napaudong didahin usang checkpoint in Binuto, mentras nga gini-inspection han mga tropa han gobyerno. Natuhira nga napugngan ang pagsulod han nasabi nga sasakyan nga kargado hin improvised explosive device ngadtuhan sentro han Lamitan City. Labot han mga tropa han gobyerno, namatay gihapon ang driver han nasabi nga van nga diri pa yan nakikilala. Mayada mga pagtahap nga langyawanon ang nasabi nga driver. Natuo naman inusa nga security analyst nga posible usa ini nga mensahe nga kan President Duterte may ada kalabutan hiton Bangsamoro Organic Law. Dila naman usa nga pahayag inamin hiton Islamic State nga hiraan responsable dida hanasabi nga pag-atake. Usa daw ini nga martyrdom operation. Ginaaghat naman hiton Malacañang Liza Masa, hepe hiton National Anti-Poverty Commission nga mag-surrender na nga daha mga otoridad. Nagsaring hi Presidential Spokesman Harry Roque magiging fugitive himasa kung diri ini magsusurrender. Iya iginduga nga iton cabinet members in ginlalauman nga masunod hiton mga balaod.
Mahinunumduman nga may ada arrest warrant nga iginpalusad kontra kan masa, anay Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano, ngan anay bayan mo na party list representatives Teddy Casinio ngan sa Tur Ocampo. Mayada ini kalabutan hinusa nga double murder case nga iginsalawad kontra Haira, 11 anyos na ang nakalabay. Nagpahayag naman hin kabaraka in pira nga mga senador darahin posible nga panlilimbong dida hiton ti arabot nga midterm elections niyan hiton sunod nga tuig. May ada mga aligasyon hin mga irregularidad didahan 2016 elections, partikular an masobra 400 nga electronic transmission hin usa nga PCOS machine ngadto hin usa nga server Haragay, Camarines Sur. Bisan ang paggamit hin foreign server para i-monitor ang resultahan eleksyon in gin-question gihapon. Iton mga reeleksyonista nga mga senador inahuhulok bahin hiton posible nga mahinabo niyan hiton piniliay. Sumalakan Senator Aquilino Pimentel III nga ginlimbungan didahan 2010 elections kun damo pa iton mga kapalpakan didahiton 2019 waray na daw mahihimo kundi mag-shift nga dahiton hybrid. Iton hybrid amo iton pagboto sa presinto hin mano-mano. Samtang naghayag naman hin suporta iton mga media organizations iton plano para i-regulate iton mga political advertisements hin usa nga kandidato didaha telebisyon, radyo ngan dyaryo. Iton Senado in maghihimo hin mga regulasyon kasumpay iton mga political ads pinaagi naman iton social media. Iton komite in nagpaplano nga maghatag hin papreho 180 minutes nga airtime hin usa nga kandidato hangatanan nga mga networks. Gin sumiternahan Malacanang nga duha Kongreso ngan Senado an ira version hin balaudnon para maghimo hin Department of Disaster Resilience o DDR. Inin ginlalauman nga magiging usa nga specialized agency nga klaro iton mando. Ini iton mahatag atensyon nga da naman hiton mga natural nga kalamidad sugad man gihapon iton mga epekto hiton pagbabago hiton klima sugad hin mga bagyo, El Nino, linog, tsunami ngan pagbutuhin mga bulkan. Itong departamento in pamumunuan hin usa nga secretary ngan upat nga mga undersecretaries. Iray gi-implementar in upat ka level nga disaster preparedness ngan pagresponde madepende hiton kagrabe hiton kalamidad. Suportado ni President Duterte ang nasabi nga version dara kay klaro daw iton chain of command ngan klaro kon hino iton point person. Kareg sidngon usa ka tawo iton mahatag iton mga kamanduan kapanahon hin mga kalamidad. Kasumpay hini, plano naman ni House Speaker Gloria Macapagal Arroyo nga mag-estabilisar hinusa nga Committee on Disaster Management hak Kamara Baha. Ginaprobahan han Kongreso didahan third ngan final reading in balaudnon nga nagdidiri hiton privatization hiton mga public hospitals, health facilities ngan health services. Haylarom hiton House Bill 7437 gindidid an gihapon iton Department of Health hin pag-aprobar hin anuman nga hangyo hin privatization hin bisan ano nga public hospital. Kinahanglan gihapon nga 90% hiton total bed capacity hiton nga tanan nga mga public hospitals in ig-aalutaga para hiton kablas nga mga pasyente. Sumalakan bayan muna Party List Representative Carlos Zarate na papanahon ang nasabi nga balaod nun. Kinahanglan nga maging accessible iton serbisyo panlawas ngan iton mga government health facilities in angay nga pagpaupayon pa hiton mga otoridad. Naglalaom iton mga kongresista nga dadagmiton hiton Senado iton pag-aprobar hiton Senate version. Karuyag naman ni Speaker Gloria Arroyo nga magkabulig-hirangan hiton mga senador para mahidusok iton federalismo. Sumalakan Congressman Albi Benitez usa hiton mga kaalyado ni Arroyo ginimbitar nira iton Senado para mag-convene nga dahin usa nga Constituent Assembly. Ginaprobahanahan Kamara Baha ang joint resolution nga nagtatawag itong Kongreso ngan Senado nga mag-convene nga dahin usa nga CONAS pero pending pa ini dida hiton libel hiton komite. Kung diri mapabor iton mga senador hiton CONAS, makikipagdialogo hira para naman makaabot hin usa nga kompromiso. Ang pag-insister ni Anay Speaker Pantaleon Alvarez nga i-convene ang CONAS bisan kung diri bulig ang mga senador, inusahan mga rason kung kay ano nga napatalsik hiya como Speaker han House of Representatives. The Supreme Court Associate Justice Lucas Bersamin inakakuha ang pinakahataas nga botos han magpili ang Supreme Court and Bank hiton ira igre-rekomendar nga da hiton Judicial and Bar Council para hiton masunod nga Chief Justice.
Napulo nga botos ang nakuha ni Bersamin samtang tagsiyam ang nakuha ni Teresita de Castro nga Diosdado Peralta. Ini nga pagboroto sa Korte Suprema in para rekomendasyon la pwede inidiri sundon itong JBC. Pero itong tradisyon nagdidikta nga itong Chief Justice como ex-officio chairman itong Judicial and Bar Council in mabutos hantawo nga igre-rekomendar itong Supreme Court and Bank. Ngan igin basurahan Korte Suprema ang appeal ni Anay Senator Jinggoy Estrada nga i-dismiss ang kaya nga plunder kontra haiya kasumpayhan pork barrel scam. Mahinunumduman nga nasabing nga keha in igin salawad niyan pa han 2015. Ginaro ni Jinggoy nga i-dismiss ang reklamo dare kay waray daw hiyatagin due process han ombudsman handir ini pagtugutan nga maka-access in mga ebidensya kontra haiya. Ki Jinggoy in akusado hin pagbursa hin 183 million pesos nga pork barrel fund. Magkakuntsaba daw inhira nga ni Janet Lim Napoles. Ang desisyon han korte in magdadalan nga ipadayon na iton trial ni Jinggoy. Binabatikos naman hin mga kongresista itong proposed 2019 budget. Sumalahaira makurig esplikar nga dahiton ira mga mulupyo ang pag-iban hin budget hindi dahin pipera nga mga departamento. Sumalakan Congressman Carlo Nograles nga bisan kung ginhingadaya na ang budget reform bill, waray hira pagsumatihan mga epekto hini nga dahiton paghahatagin pondo. Igin doon naman ni budget hiton Department of Budget nga diri angay ikumpara ang 2018 nga nitong 2019 budget dara kay ginhimo ang duha gamit in magkaiba nga sistema. Sumalakan Secretary Benjamin Diokno ang 2018 budget in obligation based kundi in kinahanglan la ig-obligate ang pondo para maggamit sa kubing duha ka tuig. Samtang itong 2019 budget in cash based budget nga nitong pondo in kinahanglan nga gamiton sa kubla in usa ka tuig. Ngan para iton mga sumati kang hagawas itong nasod, igin pahayag ni US President Donald Trump nga may ada posibilidad nga makipagkita hiyakan Iranian President Hassan Rouhani. Ini nga pahayag in ginawas pero kaadlaw kataliwan hin sugad-sugad nga world war abot nga duha nga leader bahin hin posibilidad hin military action. Igin pahayag naman hiton Iran nga mahinanabula iton meeting kung bumalik iton Estados Unidos nga dahang 2015 nuclear deal nga ginbayaan ni Trump niyan hanakalabay nga Mayo. May ada bag-o nga mga satellite images nga nagpapakita hin bag-o nga aktibidad dito hiton North Korean factory nga naghimuhan irasyahan nga intercontinental ballistic missiles. Usa hiton mga retrato in nagpapakita hin trailer nga pare-parehohan ginamit han Pyongyang para mag-transport hin pareho nga mga armas. Sumala hiton report hiton Reuters ini nga mga retrato indiri nagpapakita kung anumang gud iton estado iton ira missile construction. Ini nga bag-o nga mga ebidensya in ginawas mentras nga iton North ngan South Korea in nagkaadahin military talks dito hapan Munjum. Sumala iton South Korean Foreign Ministry ginbabantayan iton Washington ngan Seoul iton mga gios iton North Korea. Ngan para hiton aton weather update, magdadarahin mga pag-uran ha iba-iba nga parte hiton nasod iton habagat. Sumala hiton pag-asa, iton habagat in makakaapekto hiton Southern Luzon, Kabisayaan ngan Mindanao. Ang nasabi nga mga lugar in makaka-eksperyensya in mga patsara nga pag-uran ngan pagdalugdog, labi na di hiton kulog ngan temprano hiton gabi. Iton Palawan, Mindoro, Western Visayas ngan Zamboanga Peninsula in makaka-eksperyensya naman in mga pag-uran, iyan ang mga adlaw. O din nagtatapos ang aton mga notisya na hikayhan ESTE News. Amoy na ninyo tag notisya hi Eden, maupay nga oras, salamat hayo nga tanan. ESTE News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng waray iba nga sinasaligan, o diyan kapatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. ESTE News, mga notisya nga tikang newsroom and Eastern Summer News Service. ESTE News.